Изеннер, кем кӧрче пу кӧрігні, сірернең хада Сибдей Том, амды піс хығырарбыс «Хабар» газетаны. Сынап чоохтаза, «Хабар» газетаны кӧп кізі піди ӱннендіріп хығырча ниме зе, мин пілбинчем, че тіл ӱгренҷең кирегінде, я, хакас тілін алғыдарында, мин санапчам, чиит кізілерге, кем хакас тілін ӱгренче, оларға хайди дее хығырарға кирек. Че кем маңнанминча хығырарға, чиҷең ниме итчеткен аразында арса пу табыстарны даа истіп, пірезіне туза полар, ниме зе, пілбинчем кемге. Че пурнада чоохтап пирерге сағынчам, пу 21 июньда сыххан, 19 чылда сыххан газетаның номерлерінеңер. Чӧптепчем пас саларға электронный кӧрімні, я. Мин мында сағам прай нимезін кӧзітпеспін, че пастап поларбыс пастағы страницадаң. Чарыдылча ол ХГУ-ның тилізіне 25 чылына, я. Мында студенттер суурынып салғаннар. И оларнаңар улуғ нимес искір статьяҷағас пар. Аны тимнеп салған Екатерина Индыгашева. Кем пазынмаан пу кӧрімге, «Хабар» газетаның PDF кӧріміне, мин чӧптепчем пас саларға 200 салковай чарым чылға ла. Мин амды кӧрчебін, ол как раз пас салған PDF кӧрімнің оңдайына, я. Интернетте хайди хығырарға чарир. Че сағам мин хығырарбын мында хысхаҷах хабарларны. Ӱннендірем оларны. Прайзы пілче, 22 июньда ол тиксі Россияда таңналчатхан кӱн, я, хумартхылас паза чобағ кӱні, мында Хакасияның даа устағҷылары ол кирекке тиліп, аны таңмалапчалар, постарының чӧпсіністерін, чохсынысханын, я, сығарчалар чонға. Піс тізең мында хығырыбыс хай пірее хабарларны, ну, минің кӧңніме кірген нимелерні мин алам, я, ХГУ хығырча. 21 июньда Хакасияның ӧӧн университеті абитуриенттерге ізен асхан. Пӱӱл анда 150 азыра пӧзік паза ортын кӧстеглерҷе 1506 бюджет орны кӧріл парған. Бакалавриат паза специалист программаларҷа очно ӱгренерге сағынчатханнарға пічіктерні 26 июльға теере ағыларға кирек. Мында абитуриенттерні ЕГЭ салтарларынҷа аларлар. Ортын профессиональный ӱгредіг организацияларын тоосхан паза университеттің сыныхтағларын иртчеткен чииттер пічіктерін 11 июльға теере ағылзыннар. Магистратурада очно ӱгренерге хынчатханнарның пічіктері 27 июльға теере алылар. Заочно 10 августха теере. Идӧк ХГУ иртірген марығ олимпиадаларда чиңіс тутхан паза сертификаттар алған абитуриенттерге бюджет орыннарға кіріп аларға оңдай пар. Мына мындағ хабар ХГУ-ның ӱгренҷілерге, я, кем андар ӱгренерге кірерге сағынча. Амды студенттер чиңісчілер. Хакас хазна университедінің студенттері Хызылчарда тиксі Россияның «Хрустальный апельсин» проекттер маринның региондағы чардығында сыйыхтығ орынға турысханнар. Проекттер мари хабарлар, рекламалар паза медийный технологиялар хоостыра ирткен. Анда Хакасиядағы, Хырғыстандағы, Кемеров облазындағы паза Хызылчардағы чииттернің 29 проекті араласхан. ХГУ-ның филология паза культуралар аразындағы палғалыс институдының студенттері марығға тӧрт проект апарғаннар. Оларның ікізі чиңіс дипломынаң таныхтатхан. Іди Диана Быкованың проекті паза Артём Постновның, Олеся Вольфтың пірге тимнеен проекті чиңіс алғаннар. Паза мында пір хабар: Киикчінде тіл сменазы. 20 июньда Киикчин хазых пиктеҷең ӱгредіг кінінде пастағызына телекейзер кӧзенек азып, тіл сменазы азылды. Анда таланттығ олғаннар наа программаҷа театрдаң, теелбектең, спорттаң, ойыннардаң пасха ідӧк хакас, орыс, немец, англия, хыдат тіллерін ӱгренерлер. 21 кӱн аразына палалар аймах чонның пай тілінең паза культуразынаң танысарлар. Мин сағынғанда, пу уғаа хандыра чӧрім. Мин дее позым хайдағ-да андағ чайғы, хайдағ-да нимелерінде, сынап чоохтаза, араласчыхсым улуғларға полған полза, я, хайдағ-да мындағ тынағ лагері полған полза, я. И анда парып, англия тілін хайди-да ӱгреніп, я, пір неделяға алай ікі неделяға парчыхсым. Ну, ястар, улуғларға андағ ниме чоғыл. Мында паза хайдағ хабарлар, ну, кӧзідімге алза, мына телекінең алза, чиит тӧл орыс тілін пілбинче, «Хабар» газетаны сығар салтыр, ноға, мин ноға-да минің хайыма тартхан ол ниме. Монголия, 40 чыллардаң пасти Монголияның прай школаларында орыс тілін ӱгренҷеңнер. Аннаңар прай даа чуртағҷылар аны чахсы пілҷеңнер. Че 80 чылларның халғанҷызынзар орыс тілі уроктарының частары хызырылған. Ӧӧн хайығда англия тілі пол парған. Пӱӱнгі кӱнде ортын частығларының паза чииттернің аразында орыс тілінең чахсы чоохтанчатхан кізіні таппассың. Мында мин саба хығырыбыстым. Ортын частығларның паза чииттернің аразында орыс тілінең чахсы чоохтанчатхан кізіні таппассың. Иди дее полза, орыс тілі уроктары школаларда амға теере тӧреміл апарылча. Хазнабыстың ӧӧн уроктары школаларда амға теере тӧрем, так, тіліне, так, хазнабыстың ӧӧн тіліне 7-8 класстарда неделяда 2 час пирілче. 9 класста 3 час. Ӱгретчілер танinaң анзы асхынах. Россия правительствозы квоталарынҷа пістің вузтарда Моол чирінең 500 кізі ӱгренче. Кӧріңер, хайдағ хынығ ниме, мин мында хығырып алып. Орыс тіліне 2 час пирілче 7-8 класстарда, 9 класста 3 час. Пістің хакас тілі, мин хайди национальный школада ӱгренҷеңде, 2 час неделяда полҷаң тіп сизінчем. Хакас тілі. А піс Хакасияда чуртапчабыс. Мин сағынчам, ол ниме ам даа алыспаан. Ноға-да иди сағынчам. Че мында хабарғастар полды. Паза мин пу кӧзідігні тоосчам, я, пазыныңар пістің газетаға, пазынарға чарир хакасчирі.ру сайта. Хайди анда пазынарға, мин кӧзіт пирем. Хакасчирі.ру. Ноға-да хынминча аларға. Пасха чирдең парабыс. Мына «Хабар» газетаның сайты, пеер килзер, пу баннерге пасар, я, мында сірер ссылкалар таап аларзар. Пу минің ссылкаларым. Пасар, азыл килер Сибдей Томның нимезі ВКонтакте алай ба Facebook. Мында мағаа пасар, таныхтирға кирек полар нимені. Сағынчам, PDF форматнаң аларға тіп пічік поларға кирек, анаң, ну, ниме полар, анаң мин сірерге пирем карта, электронный карта Сбербанктың, и андар 200 салковай ысар чарым чылға. Анда даа мин сірерге ахча кірген соонаң ыс пир турам, мына мындағ ссылка. Кӧрімге алза, пу 29 июньнің, я, мин алчам мыны, скопировать публичную ссылку. Теен оңдайынҷа парчам улуғ Яндекс браузерзар. Анаң браузерде сірер аны піди орныхтырып, я, ол сірернің ссылка хайда-да сообщениеде полар, мин сірерге ыс турам. И сірерге азыл кил турар мына пу газетаның парчан страницалары. Кӧзідімге алза, мыны пастағы страницаға пасса анда, я. Мында PDF кӧрімінде азыл пар мына Яндекс ассе. Анаң мыны, анаң андар хазыр кӧрерге чарир полған страницаны. Идӧк браузерде аны кӧрерге чарир, ӱнетін программа мында кирек чоғыл. Че сірернең хада полған Сибдей Том, паза тоғасханҷа, пазыныңар «Хабар» газетаға PDF кӧріміне. Мин за сағам позымның трансляциямны мында тоосчам.